Neliphan nangchipi pon, bar nangchipi pon po. Si pini nelitum tongsekot pen, mate nelitum pini pherangke amei kachopha pon alamthe ke lapu lo. Je nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA. Lake methang Karbi akhei ajutang ajubat anim rokom sining pirthe adang an kiri kesang pon thekji aphansi pini nelitum chiklo jon pen ephong nelitum joint extended nelitum meeting mate nelitum chiklo jon sai amei nelitum pini kedo ponlo. Pini nelitum along nangchetongdun do KKCA Inglongkiri Havar Amei pen sitame President Secretary lapen Finance. Anpar sitame KKCA Dendaghat Havar Amei pen President Secretary, lapen KKCA Lumbajong Havar Amei pen sitame President Secretary, pen KKCA Cheksulangso Havar Amei pen sitame President Secretary, lapen KKCA Jaipong Salabor Havar Amei pen sitame President Secretary, lason thaksi penan ahavar pini chetonglo. Je KKCA Chinthong Havar Amei, lapen dolang KKCA ahavar tin pen sitame President Secretary lasonsi pini chetonglo. Je nelitum pini kachingvai vai lapu lo. Je Karbi Anglong nihang nijang nidep nitur along Karbi Porom Puthi kosonsi itum non kabirti pon thek poma lapen ning Chiti achiklo niphai 16, 16 September nanglele aphrang luthui nim aluthui heihui kosonsi itum kangsir kangchap pen rat athengno an se ketam akitap, anang kipu kitap, chuti choter, lapen karkli kaphejo se kechak, lapen pirthe lahai akitap kosonsi itum kaselam pon thek poma, lapen laso selamle aphrang workshop kapadoi komantu ma, konat adim ma pu lahai hui itum chingvai ponlo, lapen havar amei atum aphan sitame nelitum chiklo ejon angbong officially membership, permanent members, lapen documents amukha full gazette abang pacheselamji aphan account pen chenglok, seal, stamp, round seal kadokave la havar amei kedo-an atum aphan abang officially la chiklo ejon angbong patang-etji aphan pini cheparai ponlo. Laso aphi abang KKCA nelitum havar do-an pen nelitum anuttin chinilo je pini longri longpat adui ahoi along, itum Meghalaya ahoi, Karbi pen Meghalaya laso ahoi adui along sitame inut abangphu itum akhei asongja pulo, alangli tame methang longri longle phelang amen pensi apran nangpilo. Lasi lahai alongle phelang along sitame itum KKCA pen pisi klem thekji ma thekthe ma abangke nelitum ta chingvailo, lake borkam si nelitum hangpo, lake apor mo nelitum rat athengno an laso amei ta kedeng pon doji je Karbi atum aporom puthi along do je hoi recho mei recho keplang atomo along ta do je anuttin aharbung ta puru do, phandar do, paisong do, anoksong do, anokhum do. Tangte Karbi Anglong ta East pen West ke itum ta 1000, anlo 34, di, 10,334 per square meter pusi pulo. Te la-an vel adang along abangke Karbi akhei atum sitame council along ta nonke budget nangthebomlo. Itum ta la kadokave ahoi along abang borkam hangsi kethe keding atum aphan kapaklemji aning je la border along sitame je paisong pangkai detji, gate alongsi dochotpo, la-an ke border lote boundary wall selamdet, jo halaso ajakong kethe keding along laso aning kapamatha ponji aphansi nelitum bong chinang nang, itum hai keme tirim tiram pen itum hang ponji aphan itum chesik ponlo, lapen lake plengvekpo, lahai aron thama kapavedetji pu tangte permanently solution abangke boundary abang la 10,334 square meter along abangke boundary kunate permanently aphan border fencing kuridet. Lalo tangte isi akejoi kedopo pu ta nelitum matha ponlo lapen isi nelitum pini cheparai thulo je KKCA Inglongkiri Havar Amei along sitame jok kachinilo. Thengbeng Engleng Binong Engleng atum dak Havar Amei along, dak longle nelitum chiri pho do. Ta dak aso ulam puri do sai alongle along sitame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen la non purthimi akemang ingdeng hini purthimi akemang 02 point labangso non purthimi akemang along abangke hadak Inglongkiri aphanta nangpiponvek nangji pusi choningrilo lapen KKCA la than karkidam Inglong Kiri Anglong ason ta ladak council asor pen hadak rong padokhor longledet nangji pusi Forest Department aphan tame, Karbi Anglong Forest Department aphan tame neli choningrilo je la alongri tin tame itum thengpi thengphrang avedetpo, inglong arlok avedetpo, langroi langjeng ji bok avedetpo, lundeng avedetpo, luchin lore hongrong avedetpo. Apirthe pen si dak ha forest anglong ha Arnam Anglong kedo adim along tame rong dokhor damdet, Chomang atum, Garo atum ba kaprek kaprek akhei aphan hadak pek-et pu tangte avedetpo pusi choningridunlo. Lasi nelitum Forest Department aphan ta puthuji abangke, pini het jong dun mai pusi alamthe paklanglo. Phong arong abangke Forest Department ta e nangpi, amu pari nangji lapen pipan pedet nangji pu abangsi choningrilo lapen KKCA pensi cheparai pon thulo je. Konane arong sitame phong arong, konane arong kepat kethum. Phongrong. Oh, phongrong. Labangso chojun ahut karkli aphongrong abangke rong adung arai le dokok pu tame kaprek kaprek adhorom atum tame phalang nupi nangnelo lapen methang mungari atum tame bangso arong nursery pen mate kerai kom dunji aphansi choningrilo. Pini itum pherangke amei me CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an Karbi Anglong Autonomous Council MAC, EM, MP, MLA sob aphan nelitum ning aklong pen choro-i abang ke lapu helo. Pini het jong Aron Barim Duarbagori along CEM aphansi kachokha pusi pu nelitum ta social media along theklong non hetla. Nelitum theklonglo je ahomosti tin aphan ta kuti isi piponpo. Lo tangte Karbi next pen abangke 44 homosti po. Mane area along lasi 44 pote dopikpo. Si Rongker ta nelitum longjoi kepo, Kurusar hemtun ta longjoi kepo, ba Penghu Karbi ba nelitum Karbi Karbak Kurukula ahem tame joi kepo. Pusi nelitum ning aklong pen la homosti isi kuti isi piponpo pu kapangdak along tame nelitum ta pamura chethanlo, nelitum ning arongpik pen nelitum chehoklo, je Karbi Aron Barim aphan tame Christian atum ta church do, jo theklonglo, lapen council pen tame rapdunlo, Lokhimon atum tame non an rong tin Lokhimon amondir ke ekdom tiles phen jabir isi saide lo, kardom karcho athai mepiklo. Si nelitum Kuru atum ke ba KKCA pen nelitum ke kudmi abangke Honghari atum ke Rongker le aluhi sarpo aman pele atum seta longle athak le ingjun de ingjun thai avelo. Arve nangkejang arni nangkeso ta pusi chiklo chingtang arni chingtang ekdom erset tungset ikthur sitame dodun nangreppo nalo sini. Jo, lasi lahai a-solution abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen kamatha pon thek apotsi nelitum ahin KKCA pen tiripi lapen havar amei do-an pen nelitum ning aklong pen nelitum chorolo.